The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. What is that? Be 'di hwnna? Be 'di hwnna? Be 'di hwnna? What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Max is the tutor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor.
What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Are sharks fish? Pysgod ydy siarcod. Pysgod ydy siarcod. Pysgod ydy siarcod. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustaf, crocodile ydy o. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Where is the powder room? Where is the toilet? Using a euphemism. Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall?